aho twashiraho twashanga hari abasirikare ba UPDF bari kwihahe bati batire hecuro Kabiriweho Moses urukora nka plantations manager National Forestry Authority yashobora kuba atungira amakuru ago kutahirira kibireki izoba rya nyumazio funere information rero kugira ngo baruho abantu ababimbagezaho gutema imiti y'ikibireki tujya twashikaho twashangaga ari amazima barimba imiti ya government twagezaho kubemereza konka cyabasi ko birobo abo kuba rine abasirikare abaye bine aba security so twa za polisi twahababa twikirizangana kugarukaha na polisi etu ya mbere tukabasa kwata bamwe aba security abaye bajye mu kiko bweki nagira ngo bakagezaho kubemereza na bwanyuma baza ha polisi basize kuba yambaho kwata bamwe kandi rizoba bakosa abasirikare babo okwiyahe bati babire batireho Kabireho Moses yajumirwe kikorwa cyo kutahirira bibara na no kombekamo batine license cyo kwecuro cyo kwaha kibinde onkane tumanya haruho abantu abine ebyako myanyeki okuba kubufuna nacho nekintu ekitwetaga gukora investigations. Abraham Kansime uri secretary w'ebye Central District yashobora kubonka district yabazire kureba itaka ryabo ryarukwasirweho kandi nakutwara report ahabyashanga bahuraho icyabaho kutikirizana hagati ya team erukombekera umwami Hassan n'aba NFA mbere tuka district abo kwa twinita kariti byatana nabo iri turumwa harwa icyandika munonga no kurebana byo kuri yatahirwa ukambuye no musomzare nashanga kandi byo rutuho uke kintu kuza gukora mwiza kutwara report no kushitama kureba ku twase cyubaringa itakaritwe abebyo kwerinda bagira ngwezi n'inshonga za National Forestry Authority ekibire kitahirirwe kiri habuhango bwa hika munana konka batemerewe hikemwe mama nyawe Ndi Olivia Kamsime abwa Tayali West Omrimbar.